Мин аатым Амосова Марфа диэн, билигин бу АГИКИга төрдүс курска үөрэнэ сылдьабын. Бэйэм Мээх Хаҥаластан төрүттээхпин, онно бүгүн мин эһиэхэ бэйэм биир дойдулааҕым Николай Иванович Степанов Ноорой күн эрили олоҥхотуттан быһа тардан эһиги дьүүлгүтүгэр истиитигэр таһаарыам. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быраман мындаатыгар, урукку дьылым охсуһуулаах одун уораҕатыгар, эргэтээҕи дьылым итиһиилээх эргиэр киинигэр, босхо бастаах боҕуйар сүһүөхтээх бороҥ урааҥхай бу орто туруу бараан ийэ дойдуга биллэ тэниэ илигинэ, сир Сибиирийэ хотун буоллаҕына сири иһит түгэҕин саҕаттан тараҕанан тараадыйан ааттаах байҕал атахтанан бусхааттаах байҕал муннуктанан ичигэс байҕал эҥэрдэнэн той буор дугуйданан быйаҥ буор быыһыктанан кыһыл кумах кыбытыыланан хара кумах хаймыыланан үрүҥ кумах үүдээһиннэнэн талыы талба таһааланан араҕа сиргэ ардайданан үрүлүөк сүү турар үрүҥ тунаҕынан үөдьүйэн сир ийэ хотун барахсан ситэн силигилээн аарыгыран айгыстан анаан-минээн айыллыбыт эбитэ үһү. Аар дьаалы аар тотойоҕолоор аан ийэ дойдубут хайдах эбитий диэн эргити баттаан көрбүтүм. Үлүскэннээх үтүө дойду үрдүк мындаатыгар үрүмүтүйбүт үүт көлүөллэн үөр кирбиитигэр үс күннүк сиртэн үүнэн үрдээн көйүт көстөр үтүө бээлээх мас үүнэн турар эбит. Дьэ доо доҕоор, туохха даҕаны тэҥэ суох той саар булгунньаҕым томтой үрүдээн тахсыбыт үөгүлүүр өрүт өттүттэн туоллар 90 саһаан тэллэх түтүгүрүм тэлээх айгыр силик бэйкэлээх аарыма аал лукмас барахсан аллараа намылыйан түспүт лабаатыттан лабыктатыттан орулуос кус сымыытын курдук араҕас сиргэ чаллырҕаччы таммалаан аатах сибиллибэт алаас сыһарылы күөллэрин айбыт эбитэ үһү. Дьэ доо доҕоор, бу дойду отом хахайдаҕай эбитий диэммин эргитэ баттаан көрбүтүм. Мэссээн нуучча кыргыттара биэрэк сиргэ киирэннэрин күүлээн мэтэлдьиһэн эриллэрин курдук бэрдьигэс мастаах эбит. Атыыһыт саха кыргыттара аалы күөх солкоттон тутуһан ааттаах сир аартыгар ас биэрэн айбалдьыһан эрэллэрин курдук арыы чаллах чараҥнардаах эбит. Кытай омук сириттэн кынталлыбыт быһыылаах, кылдьыылаах харахтаах, кырыымпанан куоластаах кыталык кыыс сэттэ түүннээх күнү кытыытынан Кырыйа көтөн кынтас гына түһэн кырыылаах тумсунан кыһыл чиэрбэни кыайан кытаахтаан сиэбэтэх, кырпа бөҕө кыайан сыстыбатах кыйдаммаҕын кырдаллардаах эбит. Түүр омук дойдутуттан дуодаллыбыт сотолоох дьон хоҕор уҥуохтаах чоккурос харахтаах хормуонньа курдук куоластаах туруйа кыыл обургу тоҕус түүннээх күнү мэлдьи тула көтөн дуокарыс гына олоро түһэн тоҥ тумсунан токур чиэрбэни тоҥсуйан булан сиэбэтэх дьулаагыр маҥан толооннородоох эбит. Ити диэҕиттээх үтүө дойду талҕаннаах ньууругар эргичиэр киинигэр айгырыстаах алааһыгар отутуттаах аппын ойгулуу баайан кээспит курдук өтүн комиссуор килбээн көһүннэ. Дьэ доҕоор, бу улуу уорук дьоһун модьу олуурун төлө баттаан баранаан дарҕал халҕанын аһа тэлиэ баттаан иһирдьэ кэлэн түһэн эргиччи көрөн кэбистэххэ, Кэтэҕириин диэки олорор киһи кэҕэ саҕа буолан көстөр эбит, уҥа диэки олорор киһи олор саҕа буолан көстөр эбит, хаҥас диэки олорор киһи хараҕаччы саҕа буолан көстөр эбит, Сол айаҕар баар киһи соор саҕа буолан көстөр эбит. Оннук улахан киэлиилээх уорук буолан биэрдэ. Көр бу көй бараан киин көмүс алгыстаах аан ылһаачыгыс эркиннээх иэримэдьэ иччилээх буолуох кэриҥнээх. Аар тойон аҕалаах буолуоҕата көбөй хотун ийэлээх буолуоҕата кэл диир кэргэннээх буолуоҕата бар диир дьоннордоох буолуоҕата. Окси оҕолоор күн бүгүҥҥэ диэри аастыйбыт астаах амарах сыһыаннаах аар тойон аҕаларын күрүҥсүйбүт баттахтаах көмүскэстээх санаалаах күн күбэй ийэлэрин көрдөөн көрүн булбатым. Дьэ доҕоор, бу улуу уорук дьоһун модьу ортотунан орто дуруу дойду донолор түспүт быһыылаах. Кини диэтэх киһини бараан сэбэрэтин көрдөххө, илэ бэйэтинэн сабаҕалаатахха, бысталаабыт баллыр курдук быыппастыгас быччыҥнара да, хастаабыт хардаҕас курдук халын мөҥүрүөн харыылардаах, суллаабыт дүлүҥ курдук соон дьондо сотолоох, алта былас холобурдаах да буура сырыннаах, үс былас холобурдаах, бэйэкэйэр бииллээх, күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах, бухатыырга муһуоннаах киһи буолла. Бу киһи буоллаҕына аҕыс сүрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр албан дьаһах аата тоҕус сүрэх баһыгар хобо буолан чугдаарар суон дьаһах сураҕа орто дойду орулуур уохтааҕа күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ күннүк усталаах көс туоралаах көдьүгү маҥанаттаах күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр диэн эбит. Бу бухатыыр киһи биирдээх ардаттан биэбэйдэһэн үөскээбит иккилээх ардаттан эһэлэһэн иитиллибит. Кини диэтэх киһи сыдьаай кэрэ ньуурдаах иэмир чиэмириктээбит өгүрүк төгүрүк көрбүт сэттэ сыч-мычы сырдьыгыныы умайан сырдаан көстүбүтүгэр дылы сырайдаах үчүгэй саралыма куо диэн кыыс оҕо эбит. Ити курдук икки иэйэҕин сирдэрин иэнигэр иэримэ дьиэлэрин иһигэр иитиллэн үөскээбиттэр үһү. Кинилэр диэтэх дьон үөгүлүүр үптээх, хаһатыыр баайдаах, кыанар кылааттаах, бастар бараммат, харайдар хараабат барҕа баайдаммыттар. Үксэ дьүүлэ биллибэт үрүҥ хара түүлээх үгүс элбэх сүөһүлэммиттэр. Ити гынан баран биирдэ кэмнээх кэрдиистээх кэмэ киирэн кэллэ биир үтүө күн убайдаах басамтаннаах аһаан көмөр кымынан көмөйдөрүн чөллөртүлэр саамал кыманын сынааларын сытаттылар. Итиэннэ туйуохха дуу дии санаан эркии бэйэтэ муннун тыаһа муустаах үрахтыһын курдук муутуу буччуҥнаата таныытын тыаһа таастаах үрахтыһын курдук таннар тарчыҥнаата. Онтон балта барахсан буоллаҕына дьахтар киһи быһыытынан ону-маны иҥэн тоҥон араастаан сууйан-сотон иһитин хомуоһун хомуйан киискэ кистэнэн саарбаҕа саһан буобураҕа сууланан утуйан нуруйан бараахтаата. Түлүк түүн саҕана кыыс оҕо баттатан кикиниэн хакыныйан туойакаан тойгун туойан барда иэкээн этиитин этэн барда. Ай, ай, айбын убайдатар убайым этэ хаҥар иҥэресит арыга халлаан аанытан дьэ солуур түгэҕин тиэрэ тардан кэспит курдук халаным кытарда Харыкай былытым халыйа сүүрэн халататы Ол кэннэ күөхэ бириэн Арима оҕус көлөлөөх тимири килэдики кэлэн топ-топ тоҥсуйан лүксүдэ Онтон кутум сүрүм куайан куттанан угуннум. Ибн ай ай айбым диэтэ. Онуоха убайа киһи хатан уҥуоҕа хабырыттырды кыһырда суон уҥуоҕа яргыар луордайда. Ол кэнниттэн үгэ хоһоон тылынан үөҕэ хомуруйа сытта. Көр Күн сүгүн сынньаппакка сыбыс-сымыйанан сосикейинен ыты соҥу сытаҕын доо Көрүмүндэтэх киһиэхэ дойдуттан өҥөйүөхтэрэ суоҕа аллара дойдуттан Аңабыллахтара суоҕа. Тура сытым диэн убай кыыбыынан мөҕөн дьаҕарыан кэбистэ кыыс оҕоннук диэбиттии кирийэн утуйан хаалла. Ол кэнниттэн халлаан тыыр бараах түөһүн түүтүн курдук арыллан сырдыын аҕай иннинэн иргэр тыас иһиллиннэ. Балаҕаннарын үрдүттэн күрдьэҕинэн буор күүгүнээтэ чабычаҕынан буор сырыылаата. Ол онтон биһиги киһибит уолуйан соһуйан сылбы халбытаннаат таһырдьа ыстанан таҕыста. Ол тахсан көрө баттаабыта доҕоор. Ыйдаҥатааҕы тиит күрүҥүн саҕа ыадьан суодал бэбээлээх, аҥар илиилээх, соҕотох харахтаах тимир кирэдьи киһи тоҥсуйан дарбыйа турар эбит. Били ыадьан суодал бэбээлээх биһиги киһибит тахсыбытын таба харахтаата быһыылаах, тимир хорообуска бэргэһэтин хаҥас диэки ханньара анньан тоҥхос гынан дорообо биэрдэ. Ол кэнниттэн кини бэйэлээх туолката суоҕунан тоойон тоҕо сытыйда, ыпсыыта суоҕунан ыллаан ыыра ыстанна. Дорооботун дорооботугар ким хайа кэлэҥҥин дорооботон досхойдун диэтэригин Анысханна хараҕа халлаан анныгар олохтоох хадьыры бөтүөхтэй диэн аҕа курдук аҕалаахпын. Иирэ чаҥыйа диэн ийэ курдук ийэлээхпин. Улахан уоллара мөҥөрөннө буллар батых муус болуйа диэн ырсарга хатырыбын Албанжаах аттаахпын Өны балытылатар балытыгын сиралыман куаны ойохлары тиэн кэллим бердергин даҕаны Ылым биэрбэтэргин даҕаны ылым диэн бугдаччыллан турда. Итини истэн баран биһиги киһибит хатын уҥуоҕа хабырыттыарлы кыырда, суон уҥуойаргар луордайда. Икки чанчыгын ааттан сиэри уота сирдиргэччи тамалаата хараҕыттан хата туота хардар таары сардырҕаата. Уолга томтойон таҕыста түөтөйөн кэллэ уостан уһуктан түстүлэр. Дьэти кэнниттэн охсуһуу киэн улаҕаны саҕаланныҥ үүнүҥ үгүтүөрүслэр батаһа батыскадай бастар кыргыһыы кытаанаҕа кыйыйда охсуһуу уохтаах олорда. Орто дойду отун маан иэн иирин курдук ибили тэпсэн бардылар аан ийэ дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаатылар. Биир ыйар улуур отут хонуга биллибэккэ ааста икки ый алтан хонуга ача сааспытын кэнниттэн үс ый тоҕуһун хонуга томтойо туолуута аҕыйах хонук хаалбытын кэнниттэн Биги киһибит абааһы тэптаҕын аайы тэмтэртиэх буолла, устаҕын аайы умсарыытыах буолла. Дьэти кэнниттэн үөгүлүү түһэн баран өрөһөн кэбистэ. Бор сырай бурҕадьы сытөлөр күнэ түрүөтэ хаалар күнэ хаххалаата сылуур муҥунан саҥаҕын сыллаҥнаата, ыаҕас муҥунан ытаан ыллыҥнаата. Кимнээх буоламмын кимим кэлэн көмүскэ күүстээх уохтаах күнэрили тыгытыбын илинэн үйэм тухары суох үлэһит гынаргар атынан дайабын диэн көрдөһөн көбөхтүү сытта. Итиччэни истэн баран биһиги киһибит абааһы үлэһит хамначчы гынам дии санаа сииктээх сибиктээх түннүктээх түрмэҕэ тоҕус сыл томтойо туолуорлы тиҥ гынан хаайан кэбистэ. Дьэти кэнниттэн биһиги киһибит туһааннаах тусаатын диэки сулбу-халбы хааман тиийбитэ бастыҥ сэргэтигэр уонун бытын ааспыт кырдьаҕас куобах саҕа сиринэн силлии олорор эбит. Ону көрөн баран биһиги киһибит хөргө санаата түкүрдары билиннэ. Биир-биэс кэпсэтиитэ суох түүппэҕэр түһэйбит оҕонньор эттээбитинэн киирэн барда. Онуоха анараа киһитэ буоллаҕына ончу булларын дайбаппат таллан бэрт кырдьаҕас буолан биэрдэ. Ол кэнниттэн кини бэлэ оҥой саҥай көрө-көрө субугурдук диэн саҥалаах буолла. Ахулаттан, ахулаттан, күүстээх уохтаах күнэрили тус бэйэҕэрэ тоҥ көҥөр доробо, доробо, Уон-ойон тохтоболоҕой тойоко мэдэр тыыным эгэлгэтин эккэр хаҥар иҥэрэн иитэрэ Эн бэйэккэлээх маҥын дьүрүс халлан бастыҥ балыга буолбут үс дойдум иҥэр сүктэр таҥарата үс аас бэйэлээх үрүҥ айы тойон диэн аҕаттан айыллан күн күбэ хотуҥ диэн ийэттэн иитиллэн киһи төрдүн киичэ диэн саха төрдүн сала диэн үтүмэхтэн түһэр биттэр Оннук эбит буоллаҕына 9 үйэ тухары кэпсэтиигэ кэллибэтэх ат баайааччы, сүүйтэччи, сорукка сылдьар сорук боллур болу диэн эйиэхэ этэн иттилэр диэтэ. Онуоха биһиги киһибит уордайбытын ууратын ээ өссөбө бороҕондьо доҕорон эппиккинэн буоллун көй кииммэр аналаһабар барыахха диэтэ. Дьэ ити кэнниттэн аҕыһуонан ааспыт кырдьаҕаһыттан Бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын оһоллоо охсор болотун кырыктаах анньарын үүтүн хантан тиийэн ыларын туоһулата олордо. Дьиэти кэнниттэн орто туруу дойду бухатыыр айанныыр күнэ тиийэн кэллэ. Халдьаайыттан көппүт хара олор курдук халахачыйан тахсынан аллаах атын үрдүгэр хапкына хатана түстэ. Оннук олоро баттаата дарҕаа халлаан алын кырыытын диэки айаннаан дьиигитэ турда. Өргүнөөдө төргүнөөдө киҥкиниир киэҥ халлаан кирбии дьаҕал үрдүнэн өрө сүүрдэн таҕыста. Ол тахсан көрө баттаабыта Кытатай бахсы уун тыл хара хотобо диэн кыыстара уу баһа диэн умса холоруктаан киирдэ. Биһиги киһибитин биһирии көрдө маан дьамаан айаҕын аппах-аппах ганнарда. Игим таһылыгым яданигим куданигим хачики хачики Кэрим даҕаны диэбэккэ көрдөм эрэ быһыылаах билэн даҕаны диэбэккэ биллим эрэ быһыылаах кистээх уохтаах күннэрили хайга сытар тэҥнээх дьахтар хаҥастары тиийэн кэлбит кэлэтэрдии доҕоччугуом диэтэ. Оччону истэн баран күн эрили бухатыыр Хотой, билэҕин дуо, таптаарыгын нахпына таһыйар идэлээхпин, сыллаарыгын нахпына сырбатар идэлээхпин, уураарыгын нахпына охсон куорҕатабын. Ону сөбүлүүр буоллаххына ойох дьахтар буолуоҕун диэтэ. Оччону истэн баран тыал хоро хотообо кыыс Сыллых эрэ буолларгын сырбат, таптых эрэ буолларгын таһый, ууроох эрэ буолларгын оҕус диэтэ. Ону истэн баран күн эрили бухатыыр таптаарыгынным дии таһайан киирэн барда, сыллаарыгынным дии сырбатан барда, уураарыгынным дии охсон куорҕатан барда, өлөрдүм-хөрдүм дии санаан биһим баһым үктэн турда. Оччону көрөн баран кытатык бахсуу соччугуй оҕотун аһанан тоҕус улуйар уолаттарынан сэттэ иирэр эмэгэт кыргыттарынан биһиги киһибитин дук гынан туттаран ылан атаҕыттан таҥнары ыйаттаран түөрт өттүттэн уот оттон күүдэпчилэтэн кэбистилэр. Биһиги киһибит өлөр күнэ түрүөтэ хаалар хаалар күнэ халааты үөһэ үрдүк мэҥэ халлаан диэки көрөн таһааран субу курдук диэн саҥалаах буолла. Үс халан үрдүгэр олорор үрүҥ ар тойон диэн аҕалаах сурахтааҕым айытымын бара дуо өлөр хаалар күнүм үтүрөтө диэн ытаан саҥаан кээспитин ымыы чыычаах буолан өрө түрүбүнэн тахсан илдьити этэн илибирийдэ кэс тылы кэнийдэ. Онуоха үөһэ үрдүк халлаан диэкиттэн орулуос кысмыытын курдук араҕас илгэни түһэрбиттэрин биһиги киһибит хабан ылан ыстыырын да билбэккэ ыйыс тохсон кэбистэ. Дьэти кэнниттэн кини күүһэ көстө биллэ кэллэ тимир ситим быатын биирдэ быһатыллан кэбистэ. Дьэти кэнниттэн кытадай бахсы ууска тиийэн бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын оһоллоох сэр болотун кырыктаах анньар үҥүүтүн тарбаҕынан талан ылан аан ийэ дойдутугар алаһа дьиэтигэр аал утугар айаннатан тиийэн кэллэ. Дьэти кэнниттэн төһө хачча кэм ааспыта биллибэккэ барда. Дьоро Боотур обургу буутуна табуһан, бухатыырга моһуоннанан биһиги дьоммут аан алаһаларыгар тиийэн кэллэ. Кэлбит соругун этэ тыына турда. Күстээх уохтаах күнэһили сырайдах үчүгэйэ сыралыман ко тус бэйэҕитигэр тоҥ көҥүтүгэр доробо буоллун ким хайа кэлэҥин доробонон тосхойдун диэтэргит Үрдүк халлааҥҥа олорор Дьуура Ботур диэн буолабын. Сорум ньулах соругум инникилээх илдьитим диэн сырайдах үчүгэйэ сыралыман кону ойохилары тиийэн кэллим биэрэр биэрбэт бэлиэм тылгын билиннэрэ тардым диэтэ. Онуоха биһиги киһибит көрө баттаабыта, ыйы ытыһынан сабыах күнү көхсүтүнэн бүөлүөх улахан киһи кэлэн турар эбит. Ону көрөн баран, дьэ, мин курдук киһиэхэ күтүөт гыныахха сөптөөх киһи кэлбит. Ол эрээри мин хотун балтым хараҕынан хайҕыыр сүрэҕинэн сөбүлүүр буоллаҕына биирдэ күтүөт киһи буолуоҕун диэтэ. Дьэ кэнниттэн биһиги киһибит хотун балтын сиэтэн таһаарда, кыыс оҕо сөбүлэҥин биллэрэн илии тутустулар. Эһиэкэй эҥэриттэн эттилэр, оһуокай оройуттан туттулар. Дьэ кэнниттэн тойон күтүөтэ харда хоруй тойуктаах буолла. Тойон гынных эн ериме дьиҕэр соҕотоҕун олорон халсыккын Мантан тосилин диэки олорор кыстыктаах Дьэрэлимэни куобухатыыр дьахтары охсуһана хотоҥҥун ойох дьахтар ылана кэлэн төрөтөр оҕону төлгөлөр тойон гынныах диэтэ. Дьэ кэнниттэн биһиги киһибит соҕотоҕун олорон көрөөхтөөтө толоҕо табыллыбата. Кэргэнэ суох хайдах эрэ кэмсиин-имсиин курдук буолла. Дьэ кэнниттэн алаһа дьиэтигэр киирэн аҕалуодун оттон айаҥҥа турунар алгыһын ылынан кырыктаах айыҥҥа турда. Сырыытын сылдьан тиийиэхтээх сиригэр тиийэн кэлэн кэлбит соругун этэ тыына турдаҕына кыыс дьэрэлимэн куо кыайдаххына биирдэ кэргэн дьахтар оҥостуоҥ диэтэ. Дьэ ити кэнниттэн хаһыытаһа-хаһыытаһа халбарыйсан киирэн бардылар, үөгүлэһэ-үөгүлэһэ түктээн киирэн бардылар. Биир ый орулуур 30 хонуга томтойо туолуур үс хонук хаалбытын кэнниттэн, били анараа дьахтар бухатыыр биһиги киһибитин тэптэҕин аайы тэмтэритиэх буола оҕустаҕын аайы умсарыытыах буолла. Биһиги киһибит өлөр күнэ үтүрүөтэ хаалар күнэҕэ ыккалаата. Дьоро Боотуру бургу тойон күтүөтүттэн көр көмө көрдүү сыттаҕына анараа киһитэ иһиттим истибэтим диэбэккэ мохсоҕол кыыл буолан умсары кыһыыран түстэ. Хара орук быатынан кыыс дьэринмэн куона хам кэлгийэн баран күөт өттүттэн уот оттон күүдэпчилитэн кэбистэ. Уот суоһа суодала бухатыыр дьахтар этин сиини сиэбитигэр орто дойду сидьиҥ үөнэ-көйүүрэ кэмэ суох саккыраабытынан киирэн барда. Дьэ кэнниттэн биһиги киһибит кыыс дьэринмэн куону чыыстай буола ортотугар олордон өлбөт мэҥэ уутун иһэттэ. Дьэ кэнниттэн аҕыс айыы дьаргыл удаҕан алҕаан силээн бардылар. Домалын домалы домини буоллун хайхалы мичил уруй туску кыс дьэрэлимэн куобухатыр күстээх уохтаах күнэрилин Сиригэ түспүт сэрэбигит бирэбит окко түспүт оҥоугут бирэбит саха төрүдүн салайдыннар ураҥхай уаттыннар диэн одун хантан оҥоулах Чингис хантан ыйахтах эбиккит кыс дьэрэлимэн куобухатыр эйигиттэн сыйы көмүс бир сындаыны сарыбыйабыт иҥиргиттэн бир иҥири Көҕүрэтэн домнубут, домалын домалы домини буоллун диэн бараннар биирдэ мэлигир буолан барахсан хааллылар. Дьэ кэнниттэн биһиги дьоммут утары хаамсан кэлээт, Кустуһа түһээт үөһээ уостарыттан үстүү хамыйах үүтүллүөр диэри уураснар аллараа уостарыттан алталыы хамыйах арыы аллыар диэри сыллаһан уураһан бараннар аан ийэ дойдубутугар алаһа дьиэбитигэр аал уоппутугар барыахха дуу оҕолоор дии санааннар аналлаах аттарын хонууттан хоруутаан аннар мэҥэстэ олороннор аан ийэ дойдуларыгар алаһа дьиэлэригэр аал уоттарыгар тиийэн кэлэннэр Кинилэр диэтэ дьон кэлтэрийбэт кэскиллээх, быстыбат быйаҥнаах, байым-тайым олохтоох киһи сүөһү буоланнар саргылаах саҕа төрдүн сайыннарбыттара эбитэ үһү. Махтал.